Ja nüüd võtame väidetavalt Eesti Vabariigi kõige suurema kortermaja, Sõpruse puiest 202, et ühistu esindaja Anvar Kima on küll tervislikel põhjustel täna eemal, aga meil õnnelik juhus oli, et audientsis on inimene, kes on selle süsteemiga natuke rohkem kursis. Ja Lembit räägib meile natuke, mis seal tehtud on. Ja siis mentorid ehk kommenteerivad paari sõnaga. Mitte ide. Samamoodi olen ühistuid loonud, ise neid olnud ka hallanud, olnud korteri ühistud esindaja, nüüd tehniline konsultant ja teinud lahenduse soojuspumba lahendustega. Esindan ka ühte firmat nagu Moe Group, üks suuremad Eesti tegijaid. Seoses korteri ühistu Sõpruse 202 on lihtsalt kogemus, et selles majas on siis Moe Groupi soojuspumbad. Ja nüüd lahendusest ise, et see majaga on siin tuttav, sellel on hea turundus tehtud, põhimõtteliselt suure majaga 162 korterit, 9-kordne. Ja põhimõtte sellel lahendusel on siis see, siin on kõik selle maja andmed, lahenduse põhimõtte on see, et heit õhust võetakse sooja. See soe siis viiakse soojuspumbani läbi jahutuskontuuri ja soojuspump teeb sellest uuesti sooja maja kütteks ja soojave tegemiseks. Siin on kirjutatud, et soojuspumba võimsused on 120 kilovatti ja seal on 35 kilovattis soojuspumpa, mis põhimõtteliselt heitõhust annab välja 120 kilovatti. See kujutage ette, et see on päris suur võimalus ja see lahendus annab tegelikult 50-65% maja soojusvajadusest. Siit on lihtsalt, et maja võtab ainult vastavad ajaperioodis, kas 50 või ainult ütleme 35% kaugküttest. Lahendusel on siis eeldusel, et on KredExi rahaga renoveeritud, viidud ka lahendusse, et sundventilatsioon, see tähendab, et sisse puhe on siis läbi freskklappide, mis on siis aknal, ja all on siis on soojuspump, mis siis ventilatsiooni seadmest jahutuskontuuri kaudu toob selle soojuspumbani. Soojuspumba sees on põhimõtteliselt siis selline kompressor, ehk jahutus oma ette ring, mis on siis külmkaasi, külmvedeliku põhimõttel. Piisab, et ta saab jahutuskontuuris seal oma 5 kraadi kätte ja see muudetakse siis eluliselt reaalselt 55 kraadiseks soojaks veeks, kuna kontuuri sees, mis on soojuspumbaga seotud, on külmvedelik, see on -40, saades see 5 kraadi kätte, temale muutub see vedelik, siis ütleb kaasiks ja me teame, kui kaasi surume, siis see kaas kuumeneb. Siit on ka võimalus, et läbi soojusvaheti läheb maja 55 kraadine vesi, nii kütteks kui soojaveeks. Nüüd vaatame selle lahenduse juures, et kui palju see süsteem ise tarbib ja kui palju talle jääb üle. Nagu näeme, et kõik see, mis on rohelisega ja need on siis kuud, need on ja protsendid juures näitavad, kui palju tegelikult süsteemil ise jääb üle ja tal ei ole tegelikult seda kuhugi anda. Et siit ongi, et kui oleks näiteks naabermaja ja võimalus see soojus edasi anda läbi torustiku, ütleme naabermaja,
siis oleks tegelikult ka maja, naabermaja, noh, varustatud tunduvalt soojusega, mis on siis ka ütleme, noh, hinnas kasulik. Noh, kui ütleme, praegust on Tallinnas oleva kaugküte hind vist kusagil ligi 70 euri megavatt tund, siis selle süsteemiga on see hind 40 euri megavatt tund. Ja see on praktiliselt aasta läbi. Ja siin on siis võimsused ära toodud ja energiaulgad põhimõtteliselt. Ja on välja toodud ka, et realiseeritav kogus oleks sellisel maja puhul tegelikult, mida ta võiks ära anda, on 240 megavatt tundi. See on suur kogus. Praktiliselt see aitaks näiteks ühe viiekordse maja, mis asub kõrval, 4 trepikoda 60 korterit, tema soojusvajaduse, noh, katta samamoodi 50% ulatuses. Nii, lõppes või... Nii. Põhimõtteliselt sellest nüüd süsteemist ise oleks ainult kaks sõna veel juurde öelda, et sellised lahendusi on võimalik soojuspumpadega eri majades ja on ka Eestis tehtud terved lahendused, mis on kogu asumi põhiliselt. Meiegi oleme teinud 7 maja näiteks Kaareperes, Palamusel on tehtud 7 maja, mis on siis sentraalse soojuspumba lahenduse ja süsteemiga põhimõtteliselt kaetud. Ja kui on huvi, siis võite minu poole pöörduda. Kena, aitäh. Üks. Oleme tagasi. Aitäh, Lembit, sulle. Ma sinu lasen nüüd vabaks, aga nüüd ma kiusaks selle võrra natuke rohkem võibolla mentoreid, et isenesest ju korteri ühistu juba oma olemuselt ongi ühistu. Et mis teeb ühest korteriühistust nüüd energiaühistu ja kas peabki üldse midagi tegema, et korteriühistu oleks energiaühistu? Monika. See korteriühistu näide on just hea näide või õpiku näide selle kohta, mida siis energiavaldkonna seadused lubavad teha. Ehk siin on tegemist siis MTÜ-ga, kes oma liikmetele, kelleks on elanikud oma korteri tarbeks energiat toodavad, müüvad, jaotavad. See kõik ongi üks põhiline erand, mille raames tegevus on lubatud. Nüüd see, kus hakkab piiride katsetamine pihta, on just see sama jutt, mis puudutas ülejääva soojuse müümist naaber kinnistule ehk naaber kortermajale. Või siis selle ülejääva soojuse müümist kaugküte ettevõtjale, et siis hakkab seadus natukene kitsaks jääma ja piirid ette tulema. Nüüd, mis puhutab veel korteriühistu 202, siis teine murekoht, mis korteriühistul taoliste asjade puhul on, siis on suurte majade puhul inimeste kokkusaamine, et mingisugused otsuseid vastu võtta. See nüüd ei ole nii väga energiavaldkonna probleem, aga põhimõtteliselt otsuste langetamine niivõrd laiapõhjalise seltskonnaga ja läbilõikega siis erinevatest vanusegruppidest ja elukogemusega inimestest, et kuidas üleüldse otsuse vastuvõtmiseni jõuda. See oli siis Anvar Kima üks murekoht. Nii et mis ma ütlen, et enda tarbeks korteriühistu on samal ajal energiaühistu ilma igasuguste probleemid, et mingisugune seadus kuskilt ette ei tule. Kui sul jääb midagi üle, tahab minna naabrile pakkuma, siis on natukene kitsas. See on tänase seadusandluse kontekstis. Tuuliki, on sul midagi? Monika vastas sellel ära, kas ma võin lihtsalt seda ühistud kommenteerida, et tuuleenergiat ei kaalutud Mustamäe kortermaja puhul, aga kuna Iri ettekandast tuli ka välja, et üldse nagu korterelamutega kokku üles, ma mõtlesin, et ma ei jaoks ütlema, miks, et mingi aeg tagasi tehti Suurbritannias selline laiapõhiline testimine tuulikutega ja katusele paigaldatud tuulikud
olid siis need luuserid seal võrreldes teiste väiketuulikutega, et isegi kui linnas tuult on, ja linnas on tavaliselt vähem tuult kui näiteks rannikuleks, aga siis see tuul on seal väga turbulentne ja mis ta teeb, on lihtsalt lõhub selle tuuliku ära. Et no sellest testist tuli ka välja, et kui muidu väiketuulikutele jääb see kasutustegurus ikka 10-30 vahele, turuluhnus meil õnnestus rohkem näidata, aga siis sellest testis või nendest testidest tuli välja, et katusele paigutatud tuulikud oli see 0,85 ja isegi kui sealt välja arvestada, siis seal sees olid ka need hooldusele läinud ajad, siis ikkagi see väga palju üle 4% see katustustegur ei läinud, nii et meie assosiatsioonis saame endiselt kõnesid aegajalt kuskid linnade, kortermajade omanikelt või elanikelt, kes tahaksid tuulikud kasutada, siis meie esenesest ei propageeri katusele tuulikute panemist ja seda nõuga ei andnud siin mentorprogrammis. Väga hea, te võiksite siis propageerida seda enam väikese paneele. Saalist on üks küsimus. Ma küsiks seda juriidilist regulatsiooni veel, et teatavasti on nagu planeeringutes on kohustus ära määrata kaugküte piirkonnad. Ja nüüd, kui üks korteriühistu läheb sealt ära, et siis sooja ettevõtja nagu finantsootus langeb. Kui need läheb hästi palju ära, siis nende tasuvusajad ja oma hinnad ja asjad hakkavad kõik mängima. Aga nüüd, kui tuleme näiteks linnatingimustes kaubanduskeskuse juurde ja näiteks kaubanduskeskus tahab minna näiteks puiduhakkel CHP jaama peale kuskil äärilinnas, ja võtta ka nii-öelda katuselt päikeseenergiat, et mis siis sellest kaugküte ettevõtjale tuluteenimises saab, et kas on võimalik lahkuda kaubanduskeskusega kaugküte piirkonnast, hakata kinnistupõhiselt ise endale soojust elektrit tootma? No praegune seadus ütleb seda, et põhimõtteliselt taastuvenergia tootmine on üks alternatiiv kaugküttele, aga kaugküttevõrgust eraldumine on kohaliku omavalitsuse protseduur, mis ta ette näeb. Nii et kui see selle protseduuri kaudu eraldumine käib, siis põhimõtteliselt miks mitte. Ma tean jah, et see mure koht, et kui jääb tarbijad, ka elektrivõrgu puhul on täpselt sama teema, et kui tarbijad jääb vähemaks, siis keegi peab selle võrgu ülalpidamisega kinni maksma. Ja seetõttu ilmselt see võrgutasu struktuur või osakaalud muutuvad, kus on valmisolekutasu on lõpuks see, millega võrku ülal peetakse. Aga vastus on jah, praegu seadus näeb ette, et taastuvenergia võiks olla alternatiiv kaugküttele, eraldumine tuleb KOV-i korrast. Ma tean, ma olen kunagi töötanud ka Tartu linna omavalitsuses ja siis oli selline probleem seal, et üks hotell nimega Hansa Tall tegi endale nii-öelda energiajaama ise, pani kaasi mootori ja hakkas siis endale ise hoonepõhiselt tootma. Sellest tuli üks suur kohtuvaidlus linnaga, kuna linn oli siis müünud kaugküte jaamad siis mingisuguse kapitali tootluse ootusega ettevõtjale, eks ole. Ja kui seal oleks läinud massiliseks see lahkumine, et siis nad ei tahtnud pretsedenti luua, et ega riigikohtu tasandilt mingit lahendust teile teada ei ole selles suhtes. No hetkel küll ei tule ette, ma ei tea, kui keegi teine on kuulnud, et hetkel ei tea. Aitäh, Kaul, hästi kiiresti. Mikrofon ka. Mul tegelikult on hoopis üks kommentaar nüüd sellele õiguslikule alusele, mis on seotud siis korteriühistutele ja ka, et kas ta võib välja müüa sooja või mitte. Ja alates sellest, et korteriühistu ise ei ole tegelikult ühistu, vaid on MTÜ eri form. Olete nõus. Nüüd MTÜd võivad müüa teenuseid kaupu ka nendele, kes ei ole MTÜ liikmed. On täiesti legaalne majandustegevus. MTÜs on täiesti legaalne tegevus. Oluline on see, et ei jagata seda majandustegevuse tulemit MTÜ liikmete vahel. Ja nüüd korteriühistutel on see keelatud. Et ma ütleks, et see on õiguslik anomaalia, mis tuleb viivitamatult lahendada. Kommenteerin seda, et tõesti eri seadused on selles valdkonnas olemas, mis puudutab energia tootmist ja müümist.
ja praegu on seadus tõesti selline, kus oma liikmetele saab seda teha. Teiste osas tuleks siis täita seaduse nõuded, ehk et olla aktsiaselts või osaühing ja kõik muu sinna juurde kuulub. Aitäh!